Ann Jones Cangen Cemaes, Taith I Iwerddon. Mae dros 30 mlynedd wedi pasio ers I fi a ngŵr Edward fynd ar wyliau I Iwerddon efo'n gilydd. Roedden ni'n dau'n awyddus iawn I ail ymweld mwyn darganfo pa newidiadau a fi a beth sydd wedi aros yr un fath. Penderfynon ein bod am fynd ar grwydr, ond roeddem yn awyddus iawn I fynd i'r gogledd orllewin, ardal nad oeddwn wedi ymweld â hi o'r blaen. Cytunon yn fras ar y ffordd I fynd, gydag amod gen I ein bod yn trefnu llefydd I aros cyn cychwyn. Roedd y croesi o Gaergybi yn hyfryd, ar ddiwrnod heulog braf, a'r môr yn llonydd, dechrau da. Wedi cyrraedd dilyn, cawsom dipyn o drafferth dod o hyd i'r ffordd allan o'r ddinas, ond wedi 2 awr o grwydro'r strydoedd a'r ffordd o amgylch y ddinas. Braf iawn oedd gweld caeau gwyrdd ar y ffordd i'r gogledd. Arhosom yn rhef Monahan, y noson gyntaf, ac wedyn yn ein blaenau tu ar gogledd. Ar ein ffordd, deithon o hyd I gylchoedd cerrig Beang Mo. Yma ceir 7 cylch o gerrig hynafol wrth droed mynyddoedd ysberin. Yn y 1930, wrth dorri mawn, deithbwyd o hyd I 1269 o gerrig yn y lleoliad, oedd mae'n debyg yn dyddio o'r oes efydd. Roedd yn brofiad arbennig I sefyll yn y safle diarffordd yma, a cheisio dychmygu'r gymuned a fyddai wedi byw a gweithio yno oesoedd yn ôl. Mae rhan o unrhyw wyliau fyddai I mynd arno yn gorfod cynnwys ymweld â glan y môr. Dyna wnaethon ni mewn tre o'r enw Port Rush ar arfordir y gogledd, ac aros noson mewn gwely a brecwast hefo'r perchenog lliwgar, Frank by name, Frank by nature, medde fo. Yn hanesyddol, tre fach bysgota oedd hon, ond bellach twristiaeth ydy'r prif ddiwydiant. Roeddwn wrth fy modd yn cerdded y prom, ac wrth gerdded, buom yn gwylio 4 merch ifanc yn ei siwtiau nofio du, yn plymio o'r harbwr i'r môr yn hyderus a diofn fel 4 morlofach. Tra yn yr ardal yma, rhaid oedd ymweld â'r Giant's Causeway, casgliad o 40,000 o golofnau basalt mewn siâp hecsagon sydd yma, yn ganlyniad ei weithgaredd volcanig a daearegol a ddigwyddodd 60 miliwn o flynyddoedd yn ôl. Mae hwn yn un o safleoedd treftadaeth byd UNESCO ac yn denu miloedd o ymwelwyr y flwyddyn. Erbyn hyn, mae canolfan ymwelwyr drawiadol yr olwg yn ymyl, lle gellir clywed am hanes y safle yn ogystal â chael cyfle I brynu pob math o nwyddau I gofio am yr ymweliad. Wedi hyn, roeddem yn awyddus iawn I gyrraedd y gogledd orllewin. Roeddem wedi ein rhyfeddu gan ansawdd y ffyrdd yma, llawer gwell na'r hyn a geir yng nghanolbarth Cymru, ac yn sicr llawer gwell na'r ffyrdd yn Iwerddon 30 mlynedd yn ôl. Hefyd, roedd tai anferth i'w gweld ym mhobman, a rheini a gerddi taclus a giatiau mawr dyr yn cau pawb a phopeth allan ag I mewn. Mae'n debyg bod llawer o'r rhain yn eiddo I Americanwyr a phobl busnes o ddilyn sydd yn gallu hedfan yn hwylus I faes awyr bach yn ymyl Olt Ein Coran. Yn Donegal oedden ni erbyn hyn, sydd yn rhan o weriniaeth Iwerddon ac yn parhau I fod yn rhan o Ewrop. Mae Iwerddon wedi elwa llawer dros y blynyddoedd o arian Ewrop, ond erbyn hyn, mae'r wlad mor llewyrchus maent yn rhoi mwy o arian I mewn i'r coffrau na'r hyn maent yn ei gael allan.
Cyrhaeddom ein lle aros am 2 noson ar lan llyn Lochaniwr. Yn y dafarn lleithom am swper, sylwais bod ysgrifen yn yr iaith Gaeleg ar walydd. Gofynnais i'r ferch oedd yn gweithio yno, a oedd hi'n gallu dweud wrtha i beth oedd ystyr y geiriau, ond fedre hi ddim. Roedd wedi cael gwersi yn yr iaith yn yr ysgol, meddai hi, ond yn cofio fawr ddim. Dywedodd bod rhai o bobl hŷn yr ardal yn parhau i fedru siarad yr iaith. Y diwrnod canlynol eithom ar hyd y Wild Atlantic Way, sef y daith arfordirol ar hyd ffordd y T72. Am siwrne wych a hardd oedd hon, a'r enw gwyllt yn ei disgrifio i'r dim. Rhaid oedd cael tro ar draeth cyn casla, a thro braf iawn oedd hi. Yn ymyl y traeth, roedd cofeb i 4 merch ifanc, Catherine, Bernadette, Mary a Susan, a foddodd tra ar drip ysgol yma ym 1972. Roedd y merched wedi ffurfio cylch tra'n cael hwyl yn y dŵr, ond yn anffodus iawn, fe'i daliwyd mewn riptide a'i cario i'r môr. Ar ôl aros yn yr ardal am gwpl o nosweithiau, eithom yn ein blaenau i dref Sligo. Dyma'r unig dref i ni aros ynddi. Apel Sligo i Edward oedd bod afon yn rhedeg drwyddi, sef yr afon Garafog. Mae'r dref yn adnabyddus am ei chysylltiad â'r bar W.B. Yeats, sydd wedi ei gladdu ar ei chyrion. Roedd hefyd yn dod ag atgofion i Edward, gan ei fod o a 3 o'n plant wedi gwersylla ar draeth cyfagos yn y 90au, tra ar drip beiciau modur. Stori arall ydy honno. Ar ôl gadael Sligo, daethom ar ein ffordd i gyfeiriad y De-ddwyrain, a dod o hyd i'r lle aros nesaf, rhwng Mullingar ac Athlone, sef bwthyn bach hyfryd. Mantais mawr aros yn fano i Edward oedd bod perchenog y lle yn bysgotwr brwd fel yntau, a gynigiodd mynd â fo allan mewn cwch i bysgota ar yr afon Shannon. Hwn oedd uchafbwynt y gwyliau iddo fo heb os. I fi, ces gyfle i fynd am dro ar hyd llwybrau gwledig yr ardal oedd yn hardd iawn. Tra'n aros yma, eithom i ymweld ag abati hynafol Clonmacnoes, abati a ffurfiwyd yn y 6ed ganrif gan fynach o'r enw Ciaron. Roedd y lleoliad ar fryncyn yn edrych dros yr afon Shannon ac yn fam pwysig iawn yn y gorffennol. Cynhelir rhai gwasanaethau ar y safle hyd heddiw. Ymlaen wedyn i le o'r enw Drominir. Pentre bach ar lan Loch Nea, a chael croeso cynnes iawn gan berchnogion y lle aros, sef Brydi a Willy. Roedd diwedd y daith bron a chyrraedd ac ymlaen â ni i Rosle cyn dal y fferi am adre. Yr hyn sy'n aros efo fi ar ôl y trip ydy bod croeso pobl Iwerddon yr un mor gynnes ag erioed, bod llawer o bethau eraill wedi newid. Roedd pawb y buom yn ymweld â nhw yn garedig, croesawgar a chyfeillgar, ac yn erfyn arnom i ddod yn ôl i ymweld â nhw eto yn y dyfodol. Gobeithio'n wir y cawn gyfle i wneud hynny yn fuan iawn.